kiro-kiro beuh. Kiban na peugah teuma ada nyang ka ureueng kaya, maka ilang meunit ju kan. Bèk beuh. Setel nyoe beutôi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban Umi, sehat? Hana sehat? Minta ubat bak Nabi? Hana ubat, eh? Bagi ureueng agam kiban na sehat? Ah, semoga beusehat sabe beuh. Beu-ék noe taduek dayah nyoe. Dak boh sawit nyan pih hana peue. Ka, ka, siat lé. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimis salata wa yu'tuz zakata wa zalika dinul qayyimah. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. Wa nahnu ala zalika minasy syahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nyang phon-phon that ilée, mandum-mandum pujoe geutanyoe puwoe keu sidroe teuh Po Allah, nyang mana oleh Allah nyang ka lheueh peujeuet tujoh peutala langét dan tujoh peutala bumoe beserta isi keudua jih. Baik langét nyang hiasi deungon bintang bulan nyang peusinar bumoe, baik bumoe nyang hiasi deungon bak kayée, peupohonan, peurgunongan, lautan daratan, dan manusia nyang bijaksana. Maka seupatut jih mandum-mandum pujoe geutanyoe puwoe sidroe teuh Po Allah Jalla Jalaluh. Dan seulaweuet beutangkaikan saleuem, marilah sama-sama geutanyoe limpah curahkan keupada sidroe baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh gobnyan nyang ka geuba geutanyoe dari alam jahiliyah ke alam Islamiyah, dari alam keubodohan sampai alam ilmu pengetahuan, dari alam naik onta sampai jak alam naik moto Avanza. Mungkin hana peujuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam óh watée masa jahiliyah. Mungkin geutanyoe han dapat tarasakan lagée nyoe rupa. Ya kan? Nyoe ka tadapat rasakan kiban peujuangan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ka geumé geutanyoe dari alam jahiliyah. 600 thon óh watée lé Nabi Isa hana soe lé bak jalan. Óh watée nyan kheueh geupeutreun sidroe keukaséh Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hana tuwoe cit keupada al-sahabat beliau sekalian nyang seiring bahu seayun langkah mempertegakkan kalimatul haq, yakni kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Dan hana tuwoe cit keupada ulama-ulama mutakaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin beserta ulama nyang muktabar nyang mantong na di ateueh peurmukaan Allah nyang fana nyoe sebagai lampu penerang bagi kita umat Islam di akhir zaman. Dan takzim wa takrim kamoe keupada Abi selaku pucôk pimpinan Dayah Al-Huda beserta keuluwarga droeneuh. Tameulakée bak Allah, pat nyang Abi duek, pat nyang Abi dong, pat nyang geusinggah lé Allah Taala, inan tameulakée sabe beuna lam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Dan takzim lom keupada gurée kamoe nyang seunantiasa ka geupeurunoe kamoe dari hanjeuet sampoe hanjeuet, geumeujaga malam deumi geupeurunoe kamoe, geupeurunoe i'rab kamoe, dina beukorban gurée geutanyoe. Seupatut jih geutanyoe taingat kiban peujuangan gurée geutanyoe keupada geutanyoe. Sebab agar geutanyoe dapat iéleumé nyang kokoh, nyang sempurna dan bermanfaat. Nyan ban tapeugah. Dan, dan penghormatan lom kamoe kepada dewan juri inong, hana geuduek ureueng agam, geuduek inong lamé. Dan moderator nyang senantiasa ka geuduek empat keu hadapan geutanyoe untuk geuhôi geutanyoe deungon seadil-adil jih. Nyan ka meunan, Mi? Ha. Bukan dari biru deh, betul biru. Beda meudawa li nyang meudawa li jih, beuh. Peugah. Boleh peugah keunan. Lanjut. Dan penghormatan lom nyang seumulia-mulia jih kepada santriwan nyang lôn sayangi dan santriwati nyang lôn cintai. Inoe langsung tatamong laju dalam acara, peue acara, cit acara nyoe. Berarti tatamong ju dalam berjudul tentang ureueng siksa nyang tinggai seumbahyang. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, utama bunyi ayat tersebut. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimis salata wa yu'tuz zakata wa zalika dinul qayyimah. Yang artinya, dirikan olehmu akan salat dan berikan olehmu akan zakat. Demikianlah agama yang sebenarnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala geuyue bak geutanyoe selaku hamba Droeneuh, peue teuma neuyue? Na kheueh neuyue peudong seumbahyang. Keubanyakan ureueng udeb lam donya nyoe na seumbahyang, teutapi hana seumbahyang. Kiban ureueng hana seumbahyang? Na seumbahyang ikot jamaah, tapi watèe seumbahyang hana teupeue niet, hana teupeue rukon, kiban rukon lhèe blah, kiban nyang bateue, ya, kiban. Ha. Maka geutanyoe alhamdulillah ka rôh dalam dayah nyoe. Deungon beureukat rôh lam dayah nyoe ka teutu'oh kiban cara meuwudhu, kiban cara tateupeue rukon-rukon lhèe blah. Nyan ban. Bèk sampoe lagèe trok bak ikheun, bak lagu kiban ikheun. Le that ureueng lam donya nyang seumbahyang, tapi kadang-kadang seumbahyang gura-gura, tapi kadang-kadang seumbahyang gura-gura. Le ureueng seumbahyang, tapi seumbahyang galak-galak. Kon lagèe ajaran nyang ka geuba kan tapeubuet tanyoe. Tapeubuet kiban nyang galak droe teuh. Maka jih, ureueng-ureueng luwa idéh kiban lé. Ureueng hana meununtut kiban lé meuseumbahyang. Geuteurimong keu lé Allah Taala keu lé seumbahyang, kan? Ha, neuteupeue. Maka lé geutanyoe ureueng ka lam dayah nyoe tasyukuri. Deuk, grah, hana péng, hana breueh, nyan tanyoe mang aneuk dayah. Kiban mang pantôn aneuk dayah kiban. Ha, kata-kata aneuk dayah. Kamoe aneuk dayah. Pajoh bu hana kuah. Meunyoe grah, jeuet itulah, nyang penting seunang mak ngon ayah. Kiban seunang mak ngon ayah, awak tatawa gampông. Yue duek kadang bak-bak di traweh. Lagèe awak kamoe, duek bak traweh, di jumbo traweh atau di imum. Bagi ureueng droe ureueng inong, watèe neuduek di rumoh kadang. Jameun watèe beureukat-beureukat, hana tom neubi, nam doa di rumoh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Hana beureukat. Watèe duek dayah, tawoe gampông. Watèe lheueh seumbahyang maghrib, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Tapi nyan, uman. Sunggoh hana rugoe aneuk lôn ka jok dayah rasa bak Abi Syarun dayah Al-Huda. Hana rugoe aku. Jeuet doa mi, item doa keu lôn. Lagèe geupeugah Teungku Abdullah bunoe. Aneuk nyang saleh, item doa tiep-tiep watèe keu ureueng chik jih. Nyan ban tapeugah. Oh, man, kau dan bukan ni. Dapat. Peningkatan. Man. Aneuk meupeugah-peugah siksa pakon, man. Kiban, man. Ka tapeugah kali laén. Oh, nyang meunan jih cit. Pati ya, nyang peureulèe tajok intisari jih peugah. Geutanyoe, ureueng ka jak lam dayah nyoe, beuna berguna bagi nusa dan bangsa untuk masa depan yang akan datang. Kiban bagi nusa dan bangsa lagi akan datang, watèe tawoe gampông, peuleumah sigoe bak ureueng chik. Mak, neuduek dikeue lôn sigoe. Bak lôn imum. Sabab ureueng inong, ureueng inong ka jideh imum kan. Ha. Padahai hana ayah rumoh, ayah kadang jok laôt minta rezeki. Hai rumoh dan duek nan mak lom baca doa juga. Oh, jeuet teuma tuah that lom. Baca aju. Ha. Angkeu nyan teungoh berguna. Teungoh kadang jeuet keu umi teungku, jeuet keu umi, jeuet keu umi, jeuet. Jeuet keu nyan kadang teungoh meunantu ni, pun meunantu, abang tu abang tu. Nyan ban tapeugah. Maka geutanyoe udeb lam donya nyoe menuntut ilmu. Nyang uji pertama. Maka, nyoe kheueh nyang dapat ulôn sampaikan, watée pih ka singkat that, lagée nyoe keuh larut malam nyang sangat sederhana nyoe, sederhana sangat mulia. Berarti lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.